Takaya. Alors, allez voir sa chaîne YouTube et surtout, allez vous abonner. Takaya, abonnez-vous à ma chaîne. Et aujourd'hui, on va prendre du Coke et des Mentos, puis on va le mettre ensemble, puis ça va faire une éruption. On va aller chercher des Mentos au magasin vu que j'en ai pas. Alors, on a acheté des Mentos, puis avec, on a pris des Popeyes parce que ça nous tentait, là. On voulait manger quelque chose, alors on a pris ça. Je vais aller ouvrir le bouchon. Je vais aller mettre les Mentos dans la bouteille, puis ça va faire une explosion. Alors, c'était pas très génial l'éruption, là. C'était plutôt bof, là. Mais j'ai recommencé après, mais c'est ça. La deuxième fois a quand même été cool, mais il aurait pu avoir plus d'éruptions. Merci d'avoir écouté ma vidéo. Bye!